បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាទីគោរពរាប់អានស្វាគមន៍មកកាន់ Channel របស់ខ្ញុំសាជាថ្មីអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះផងដែរខ្ញុំនឹងបង្ហាញក៏ដូចជាបង្រៀនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពីកម្មវិធី Microsoft Word 2019បាទអញ្ចឹងសេរីកម្មវិធីដែលតកតងជាមួយនឹងមេរៀនរបស់ខ្ញុំបង្រៀនគឺតកតងជាមួយនឹង3ចំនួនគឺសេរី Microsoft Office 2013 2016និង2019អញ្ចឹងកម្មវិធី3ចំនួនហ្នឹងគឺស្រដៀងគ្នាទេ function ចំណែកឯបងប្អូនដែលគាត់ចេះកម្មវិធី Word 2010 2007អីហ្នឹងគឺវារៀងខុសគ្នាបន្តិចក៏ប៉ុន្តែយើងអាចមើលយល់ដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងជំហានដំបូងដែលយើងគួរចេះគឺយើងបើកកម្មវិធីជាមុនសិនបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាshortcut Microsoft Word 2019របស់យើងដែលយើងនឹងសិក្សាអញ្ចឹងរបៀបបើកកម្មវិធីអត់មានអីពិបាកទេបងប្អូនគ្រាន់តែឈរលើshortcut មួយនឹងមកបាទបងប្អូនអាចមើលស្ដាមលើនឹងបាទមើលស្ដាមលើនឹងតទៅមកជាពាក្យថា open នោះវានឹង load បើកនៅកម្មវិធីនេះឡើងបាទវិធីទី2បងប្អូនចុច double click មានន័យថាចុច2ដងនៅលើ shortcut មួយនឹងមកនោះវានឹងចេញកម្មវិធីនឹងឡើងមកហើយបាទនេះនេះជាទម្រង់Microsoft Word ដែលវាចេញលក្ខណៈផ្ទាំងដំបូងមកយើងវាខុសពីផ្ទាំង Microsoft Office 2010ពេលយើងបើកទៅគឺចូលទៅក្នុងផ្ទាំងក្រដាស់របស់យើងតែម្ដងប៉ុន្តែសម្រាប់Microsoft Office 2019ហ្នឹងគឺវាចេញលក្ខណៈបែបហ្នឹងបាទវាចេញឈ្មោះឯកសារដែលយើងបានធ្វើថ្មីថ្មីនៅកន្លែង Recent នេះចំណែក Pin នេះគឺជាឈ្មោះឯកសារឧបមាថាឈ្មោះឯកសាររបស់យើងណាមួយដែលយើងចង់កែវាច្រើនដងឬក៏ចង់ធ្វើវាជារៀងរាល់ថ្ងៃយើងអាច Pin វាបានបាទដូចជារបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ Pin ឯកសារចំណងជើងមួយហ្នឹងគឺយើងគ្រាន់តែចុចកន្លែងនេះបាទកន្លែងរូបសញ្ញាហ្នឹងចុចលើនឹងមួយមកពេលយើងមកកន្លែង Pin នឹងឯកសារដែលយើងបាន Pin មានថាយើងចុចលើចំណងជើងហ្នឹងឲ្យនៅថេឲ្យនៅមកកន្លែងហ្នឹងតែម្ដងអញ្ចឹងកន្លែង reason ហ្នឹងកាលណាដែលយើង update ឲ្យថ្មីថ្មីវានឹងថ្មីរហូតហើយអាចាស់គឺវាបាត់ប៉ុន្តែចំណែកដែលយើងបាន pin គឺវានៅលើគេតែម្ដងណាគ្នាយើងឃើញ pin ហ្នឹងក៏ដូចគ្នាណាកាលណាយើងភេទបាន pin នៅឯកសារណាមួយវានឹងលុតចូលឯ pin នេះបើមិនអញ្ចឹងទេនៅកន្លែង reason គឺនៅខាងលើគេបាទបន្តមកទៀតខាងនេះគឺជាគំរូ template របស់ Microsoft Office Word បាទ Microsoft Word ហ្នឹងបាទហើយកន្លែង new នេះគឺកន្លែងដែលយើងបង្កើតសិលឹកកិច្ចការថ្មីopen នេះកន្លែង open នេះគឺកន្លែងដែលយើងបើកឯកសារដែលយើងធ្លាប់បានប្រើក៏ដូចជាធ្លាប់បាន save ពីមុនមកយកមកប្រើវិញយកមកមើលវិញអញ្ចឹងទៅណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្នាចុចពាក្យថាប្រឡែង document នេះមកដើម្បីចូលទៅកាន់ Microsoft Office 2019របស់យើងបាទ Microsoft Word បាទអញ្ចឹងនេះគឺជាផ្ទាំង Microsoft Word 2019របស់យើងដែលយើងនឹងសិក្សាអញ្ចឹងគ្នាយើងមួយចំនួនដែលធ្លាប់បានសិក្សា Microsoft Word 2010ពេលបានមកសិក្សាក៏ដូចជាធ្លាប់មកឃើញថ្ងៃនេះមានរំថាប្លែកថាចំកម្មវិធីថ្មីទៀតហើយក៏ពិតទៅវាគ្រាន់តែចំនួនអាប់ដេតថ្មីទេប៉ុន្តែមានកន្លែងមួយចំនួនគឺដូចតែនឹងចំនួនចាស់ចាស់ដែរដូចជា Home អញ្ចឹងបាទគឺការដូរ font ទំហំអីគឺដូចតែនឹង2010ដូច insert អញ្ចឹងបន្តែគាត់ថា insert សម្រាប់ series ថ្មីគឺយើងមានជា icon មាន CD ទៀតអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគឺមានកន្លែងថ្មីថ្មីមួយចំនួនទៀតដែលប្លែកជាង Word 2010អញ្ចឹងណាបាទអូខេអញ្ចឹងយើងចូលមកដល់មេរៀនយើងវិញសម្រាប់ផ្ទាំងដែលយើងបើកមកចេញបែបនេះគឺយើងធ្វើឲ្យមុនគេមុននឹងយើងចាប់ដើមវាយអត្ថបទអញ្ចឹងជំហានដំបូងដែលគ្នាយើងត្រូវតែធ្វើនោះគឺយើងកំណត់ក្រដាស់មុនសិនបាទអញ្ចឹងយើងមកក្រដាស់របៀបកំណត់ក្រដាស់ទី1គឺយើងចូលមកកាន់ layout មកបាទបន្តមកទៀតនេះ layout បន្តមកទៀតគឺយើងចូលពាក្យថា margin ហើយជាពាក្យថា custom margin ណាបាទថ្មីឲ្យចេញផ្ទាំង page setup នេះមកបាទអញ្ចឹងម្ដងទៀតជាធម្មតា mouse របស់យើង tab របស់យើងគឺនៅកន្លែង home នេះបាទគឺនៅកន្លែង home នេះអញ្ចឹងយើងចូលមកកាន់ layout មកជាធម្មតានៅក្នុង word 2010គឺ
chính biết thả phê lệ ảo bởi tay này không lấy cứ mình là lệ ảo thì chứng chỉ lời nâng máu chứng máy nhầm prap thảo chạy mà chín có bàn tay những anh mình thì mình thích cứ dương chạy biết thả phê xin áp lệnh bụng này như máu mà thông mắt ở trên trang bàn đi máu đi này chẳng cái nhé. Ok bởi tôi mất tiết ở mà chín đi cứ chỉ ca trao chơi của đà dưới thông bàn vớt bị bọn đọc cơ miền trang mà chín được lạnh nhỉ là nhỉ bàn tay vớt bị bọn đọc bổng bốn ở miền tì chúng song đa bọc kế cứ dừng do chỉ pi song từ mày từ bốn chiều đi máu chúng dừng ai cầm nọ kho nước bán là sai từ lơ thành lập hiệp lại thị xã này ai xa này mùi mũi đã ở riêng ra cả vậy tập bọt tinh rồi có trả này chẳng từ chúng cái này đây mà chín bây giờ từ làng lấy cái bùa ông mà thả như vậy lấy bay chúng cái này anh tập bọt chu thì mùi bây giờ nguyên chiên cho một nền tịnh và này càng lớn nữa vì chiên cho một cầm tịnh đọc về khoảng trên lấy bấy viên nó trên cho một anh ấy tới chỉ một mục thì chẳng từ chẳng dựng đạo bị xong khang pi xong từ mẹ buôn chung smart đi móc chấm lại cả thơ cứ chỉ cả cho chi cái đã bần thái em pi lơ ở đây để dựng màn cầm nọt này chẳng dựng cầm nọt thì thông ná cả thơ position cứ nó trên chẳng cả này bởi dựng bần thái em cả thơ nâng pi lơ lấy chẳng ngọt thiết bộ mà thật thay mối thay mối mà nó viên đừng thay một lại nhẹ thay mình đang mua pi lơ này tiền thì thôi nào vip rồi phần tay thay mua tiết vì đang châu kiên tiền chứ như thêm còn phèn chứ cái lại cần thơ nó dương một thêm là bởi ấy dương một thêm là bởi dương cấp sập hư lại những cấp sập hư á bớt dần chỉ dương ọt đã nâng tế pi print chỉ sập hư dương cấp chỉ scot chỉ có cấp chỉ để cấp với những thứ vì ai đang bật bong có đắt nhà sổ đại dây dương bàn xe này cái đại năng bởi ảnh xa dương thông bản đá dương mạch còn nó tên dương sôn dương tư cái lãnh orientation orientation cứ chỉ tự đá ở đây của ta vì ai chỉ portrait nâng landscape portrait cứ chỉ bởi phê cái đá bằng chỗ chẳng lại landscape cứ chỉ bởi phê cái đá bất định bà năng móc vì tôi mới tiết dương cho một cái paper cái lãnh paper này bằng đá dương bắt đầu tùm hôm paper paper size bao dương nó tới chia tầm hồn A4 mà tầm hồn A4 có chia tầm hồn đa ram và tầm hồn đa ram chẳng hạn đi cứ mình tầm hồn khó khó thì trả lên tiếp tại nhưng mà bây giờ đấy dùng tại tầm chia A4 thứ ba này bộ bị sao dương do chia A4 chia đa ram chẳng một chạm đăng tiết này dưới dương châu là mà chín dương do chia pi xong thì mẹ smart này paper nhớ chia A4 một tô máu nhưng chỉ biết thảo ok bàn chia sẻ dương lên một cho hôm nhưng quên nhỉ lên hôm mà bà chẳng nhom ví dụ thì nếu trong cái này nè trong cái này cứ dương cái này cứ chia bùm sò chmu bùm sò cái này chia tùm hôm này bùm sò sau bí bốn cứ chia ca đạo sò bò dương đất sò ái cứ italy cả đạ sò trade trong này sò u ní cứ bẩn toạt cả đạ bẩn toạt lửa sò mà ok bẩn toạt máu anh ấy cứ dương pu mật mật bẩn toạt bò dương nướng nướng bẹ cả đạ sò và đôi bên anh khẳng cầm ní dương chơi lên về tới nó bay oi dương cho xe chia sinh tu khẳng cầm á ôm mà tha ok nhưng chị thôi sẵn mà thà dương mình sẽ mà thà tật á dương mình sẽ po mẹ này dương mà bên tay ấy nhấn thông mày bên tay đầu tiên lịch pi đứng tàu chấn dương do à ấy càng cầm đi máu đâm bay ở vị tàu chấn xe lịch pi mất đường cầm mày đầu tiên dương đọc vĩnh đo lên năng máu hay dương xe lịch o tặng hạ po tặng so o nữa anh nó làm cầm ok như chỗ đó ấy rẻ ấy bạn trong tay lớn dương do ấy càng lớn thì từ XP chẳng từ anh cứ là cái bản năng chẳng nhưng biểu bằng tiếng anh ấy cứ chia phần một số phần số về miền mô xem xét nè và những ảnh mưa tạm cùng tờ bao dưỡng trong này cứ chia tổng hồn được phần số anh ấy ở sọ bi nó cứ đã sọ đật là nhầm dò ở này mới chỉ lừa sọ bi đi mất chẳng ở sọ bao dưỡng nâng đất đây nè hình đất đấy và đôi khi những trong đó quên ông bà mà tha nước clip bằng to viên nhưng trong đó quên nhưng còn lại đó là B đi mà rồi có chữ control số B mà cho lên năng máu này việc prà và hàng dường control B bộ nó cứ control số B mà nó bây giờ về ok
Cambodia chẳng tới rồi có biết là mai tới chẳng biết đấy mà khoảng cõi vì nó cứ ở trên nhà sọt đất đi để vì chính thông mà nè bộ sai dương mặt đó đi chào lại bà tới mà sọt ai cứ chỉ sọt trệt nè sọt trệt ok rồi mà ta bông cha mà chẳng tới chẳng là sọt chỉ sọt trệt đấy ok lấy nhập độ khlế nhập độ sọt trệt cháu nhập đã sọt tốt này mà đó bà bông cha ok còn sẽ tập bông khám mô mà chẳng tới chiếc là xóa với mình là cái nạn khóc khôn hiệp nàng ăn khán đấy cứ bốn bà sọt đất ăn khán đấy cứ thông mà đá ăn đấy bà italy cứ sọt trệt như anh chị sọt khát control sọ ái chiếc này lại như cứ cả đại vẫn toàn là lưu về anh nhận ok cả này mới tiết ông mà tha dương miên ăn tập bọt chẳng hơi dương chọn đọc về dương thủ ca sẽ lại vì đau dương vô mai mình đã khẳng đang chạy mở chuyện nó tin một một đám tôi mới nhập trong đọc viên tầng on nằng nhập chạy lời thu nào môi cho nó mà đòi thu hai tiết đòi vĩnh thu với toát đòi vĩnh ok cái nhỏ ấy chắc ní sư so thò mà đào vậy nhỉ chụp với toát chụp inter mà anh ấy cứ đã so nơi chóm cái đà đúng mà thằng nhìn trong đã bị khăm ai nè sẽ lấy lực khăm ai nó mất đã so bật tốt đi tới nước nương bật tốt trong cái đà so nâng hay này hơi ở cái này này cứ cái này này dương increase font size cái này dương bằng cao hơn tùm hôm bùm so ở bộ mà thà so Cambodia này nhưng ta làng ở thống dương mạnh cho chỗ này có bán nhưng thầm tao ta làng lại nhẹ mà lại so e làng lớn đó. Cái bộ nhận lời nó là nghiên tức họ đọc bê trong mắt bị ấy tiền bị lại nì nếp thòi tội nhé bà đưa thắng nhưng trong mà được o nắng phone ấy chạy liệu môi máu bộ được xa không mà chua nắng vì mình phone tùm hôm đồng bấy tùm hôm đọc bi tùm hôm đồng bố này chân tớ mà buồn chứng cho người tầng o nắng tớ chỉ tùm hôm nào chạy liệu đôi dương cơ ta sẽ lệch lưu vía mà tổ máu dương cơ này cho một tùm hôm xài bộ dương nắng nhưng tạm màu bộ màn mà đọc bi tầng o nia chân tớ ok anh đang bật nặng và tốt mắc là như sau đấy nhé biệt tha change case này cứ chỉ cần bắt đầu nơi tùm rung sau bao dương chẳng bớt sân chơi nhầm trong đạm một chú nè tới chỉ tùm rung ấy môi khi tùm rung sentence case đã mất này cứ chỉ tùm rung bạp này tùm rung lâu vực hè là sau nó sau tôi tưởng sentence case mình đây tha tôi về tôi tạm bởi dụng điện bàn váy về về so đã thông nơi khẳng so nó đang clear về chỉ so thông tổ mất tôi thông mà trên này lâu vực khác cứ chia bộ phép so mà dáng đây so nó cứ chia so tôi tiếng ó ra gì hà so tôi so thông bao giờ ngó mà tôi mất tiết upper case nó cứ cầm nọ ao là so nó so thông tiếng ó đầu tiên cứ nè capitalize each word và capitalize each word nên cứ so thông được đam pịa mà cái gì nhé chẳng ở mà pịa cứ bia so thông được khẳng mục như này đầu pịa pịa trong cõi và cứ so tôi được khẳng mục quanh mà đòn chẳng tự chẳng nhầm giao thông mà đà mà tạm với những màn vay mà chẳng này để coi những giao chỉ bộ phép yeah, capitalize each word nên từ nó mới sao thông nam clear nè anh đang bận nặng yeah tôi mới tiết nhưng cho đo khẳng cáo anh ấy cứ chỉ tầm rùng một style là nhẹ sau này thay phịch là lên style so tôi chỉ số màu tôi chỉ y chúng tôi là nhẹ ok là nhưng sẽ biết tha Campuchia nha Campuchia chứ tới khi cái style so ta tam với mang gặp nọ này mà được có màu na màu chứ tới nè vì ta tam với nhật bản gặp nọ ok lục cho vinh hôm nay cái lạnh ấy cứ chỉ cả highlight so và highlight so na màu ở bộ mặt thà miền anh ta bọt mà chua được coi chẳng highlight mà cái nát được có khai chứ tới đó dân con ta sẽ lại lưu vía chạy bà đào một chạy cái này nè cái này bụi tội một cái này mà tôi mới dân chạy bộ ấy chẳng màu đây dân cho highlight vì được chạy bộ lương rồi có bộ ấy chẳng từ
អានឹងគឺ highlight ទេគ្នាយើងពិតច្រឡំថាងកន្លែងហ្នឹងកន្លែងដូរពណ៌សមិនមែនទេគឺជាការ highlight ពណ៌នៅខាងក្រៅអក្សរចំណែកអានេះ tight color បាទ font font color ហ្នឹងគឺជាការបដូរពណ៌អក្សរកន្លែងហ្នឹងដែលយើងបដូរពណ៌វាអូខេដូចតាមកណាត់ចុងក្រោយយើងបដូរវាដោយយើងគ្រាន់តែចុចព្រួញធ្លាក់មកក្រោមមកហើយយើងកំណត់ពណ៌មកចុចបានពណ៌មួយណាយើងយកពណ៌មួយហ្នឹងមកបាទចុចយកពណ៌ណាមួយដែលយើងចង់បានមកដូចពណ៌ក្រហមពណ៌អីហ្នឹងទៅឬក៏យើងចុចពាក្យថា more color មកដើម្បីយកទៅកំណត់ច្រើនទៀតក្នុងនេះអញ្ចឹងវាមានstandard និង custom standard វាមានជាពណ៌ដែលយើងលេងឲ្យស្រាប់ស្រាប់យើងគួរតែចុចលើវាមកបានហើយចំណែកឯcustom យើងអាចដាក់បញ្ចំពណ៌ Q ប៉ុន្តែអាច Q ចាស់ Q ស្ដាងឬក៏យើងអាចវាយលេខកូដពណ៌នៅកន្លែងនេះចូលបានទៀតបាទឡើងហ្នឹងណាហើយជាអូខេទៅអូខេមកឃើញទេឃើញពណ៌ទៅតាមវិញយើងបានកំណត់អូខេអញ្ចឹងមេរៀនដំបូងរបស់យើងគឺខ្ញុំបរៀនមួយកណាត់នេះសិនហ្នឹងហើយគឺមកកណាត់ connection អញ្ចឹងចាំដល់ពេលមកខាងក្រោយទៀតបាទមានរៀនបន្តទៀតយើងនឹងរៀនតទៀតសម្រាប់ឧទង home នឹងយើងនឹងអនុវត្តលំហាត់នៅវីដេអូបន្តទៀតអូខេអញ្ចឹងអរគុណអ្នកនាងដែលបានទស្សនាវីដេអូនេះតាំងពីដើមរហូតមកដល់ចប់អញ្ចឹងសម្រាប់គ្នាយើងដែលមិនទាន់បានចុច subscribe នៅ channel YouTube របស់ខ្ញុំក៏ដូចជា Facebook page បាទសូមជួយ subscribe ក៏ដូចជាចុច like នៅ Facebook pageអ្នកគ្នាដើម្បីទទួលបានចំណេះដឹងថ្មីថ្មីតទៀតបាទអូខេអញ្ចឹងចាំជួបគ្នានៅក្នុងវីដេអូក្រោយទៀតបាទសូមអរគុណ